Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Аефир аҿы иҟоуп зегь реиҳа аинтерес зҵоу, илахҿыху, иџьбароу аспорт жәабжьқәа шәзырдыруа адырраҭара «Аспорт адунеи». Ҳара амчыбжь иалагӡаны еизаҳгаз ажәабжьқәа шәҳардыруеит секундқәак рнаҩс. Аԥсуа автоеиԥхныҩлаҩ Дмитри Гәазаа 0,2 Л аицлабра далахәын, иагьааникылеит актәи аҭыԥ. Иара «Лукойл Реисинг» акоманда даланы дықәгылон. Иазгәаҭатәуп Дмитри Гәазаа аиԥхныҩлара алагамҭа инаркны афиниш аҟынӡа даԥхьагыланы дшаауаз. Пицунда ақалақь иаартын аспорттә ҿыцқәа. Уаҟа арԥарацәеи аҭыԥҳацәеи алшара рыман стритбол аҟны рхы ԥыршәартә еиԥш. Аусмҩаԥгатә иаҭааит Аԥсны Ахадара. Шәахәаԥш ҳанҵамҭа. Пицунда амшын аԥшаҳәа ихықәгылоу апансионат «Литфонд» есышықәса аԥсшьаҩцәа аднакылоит, аҭыԥантәи ауааԥсырагьы уаҟа лассы-лассы аамҭа рхыргоит. Ааигәа акорпорациа «Росатом» аԥшьгарала араҟа ихацдыркит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Уи апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны аспорттә дәқәа аартын. Мчыбжьык иназынаԥшуа ари аусмҩаԥгатә рҽаздырхион аиҿкааҩцәа. Пицундатәи ашколқәа ирҭааны рыспорт ҭагылазаашьа иахәаԥшуан. Ахәыҷқәа идырбан «Движение вверх» захьӡу еицырдыруа Урыстәылатәи акинофильм. Уи адагьы уаҟа ихәмаруаз актиорцәа, насгьы амҵәышәымпыл аеҵәахәқәа аиҿкааҩцәа ргәыԥ иацны иааит Аԥсныҟа. Дара ргәалаҟазаара ҳацеиҩыршеит. Ҳгәалаҟазаара даара ибзиоуп, ара иԥхарроуп, амшын аԥшаҳәаҿы иаадыртыз амҵәышәымпылтә дәы угәы шьҭнахыртә иҟоуп, ахәыҷқәа даара иргәарԥханы ампыл иасуеит. Всё круто. Главное, что Урыстәыла иҟаӡам ас еиԥш аҭагылазаашьа маншәалақәа аспорт арҿиаразы. Уаҵашьыцыртә иҟоуп. Ари адәы амшын иахьазааигәоу Лос-Анџелес иадукылар улшоит. Аҿар ишыхәыҷу аспорт агәыбылра ахьыддыркуа даара ибзиоуп. Круто. Это что-то напоминает немного Лос-Анджелес, наверное. Ҳтәыла ақалақьқәа рҟынтә ақәыԥшцәа ркомандақәа амҵәышәымпылтә дәы аартра рхы аладырхәит. Араҟа дара стритбол ахырхарҭала еицлабуан. Стритбол ари Американтәи иааз амҵәышәымпыл ахкоуп, даара иманшәалоуп. Акомандақәа хҩык-хҩык рыла ишьақәгылоуп, насгьы иахьеиндаҭло адәы азбжа аҟноуп. Аамҭак азы ԥшь-командак еицлабыр рылшоит. «Росатом» ахаҭарнакцәа иазгәарҭеит аспорттә дәы Аԥсны иҟоу асубтропикатә ҳауа инақәыршәаны ишеибыҭоу. Араҟа иазԥхьагәаҭоуп еиуеиԥшым жәларбжьаратәи аиндаҭларақәа рымҩаԥгара. Аусмҩаԥгатә даҭааит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара анаҩстәи аусеицура аҩганк рзы аҵак ду шамоу атәы азгәеиҭеит. «Росатом» аилак ахьӡала Гагра араион иаҵанакуа аа-школк амҵәышәымпылтә маругақәа рыҭан. Ашколқәа рырҵаҩцәеи урҭ реиҳабацәеи ахәыҷқәа рааӡара иақәдырӡуа аџьабаа ҳаҭыр ақәҵаны хазы ҳамҭақәа ранашьан. Иара убас зхы иақәиҭу ақәԥареи абырзен Римтәи ақәԥареи афедерациа ахада Рашь Хәытаба ирҭеит зхы иақәиҭу ақәԥаразы ауарҳал аиуразы аршаҳаҭга. Иара афедерациа ахьӡала агәалашәаратә ҳамҭа асасцәа иранеишьеит. Аԥсни Урыстәылеи рхаҭарнакцәа аԥхьаҟагьы аусеицура ишацырҵо атәы азгәарҭеит. Хықәкы хадасгьы ирымоуп аспорт арҿиареи згәы ӷәӷәоу, згәалаҟазаара бзиоу аҿар рааӡареи. Иԥҟарадоу еилаԥсоу ақәԥараҟны иқәгылоу ҳџьынџьуаҩ Қәараи Џьенгиз Ацыгәба даҽа иааирак иҽаԥсеитәит Германиа. Иара дзыцеиндаҭлоз Лукас Весели актәи араунд аҟны ааха изнеигеит, анаҩс имаха данкны ауарҳал днышьҭеиҵеит. Уажәы ишәыдаагалоит аицлабра ацыԥҵәаха. It starts with one thing, I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away. It's so un- To be will eventually be a memory of a time I tried so hard and got so far. But in the Қәараи Ацугба иаԥхьа ишьҭоуп Швециатәи аицлабра, уаҟа иара диқәшәоит Мартин Гамлет. Уи анаҩс игәы иҭоуп Аԥсныҟа аара. Итрадициатәу ашьапылампылтә турнир мҩаԥысит Алаҳаӡы. Уаҟа Аԥснытәи ашьапылампыл аветеранцәа ампыл ирыцасуан аҳәаа нырцәтәи акомандақәа. Аицлабрақәа шымҩаԥысуаз шәҳардыруеит ҳанҵамҭаҿы. Аԥсны актәи ахада, зыхьӡ хашҭра ақәым афырхаҵа Владислав Арӡынба иира амш иадҳәаланы, аицлабра мҩаԥыргоит 2011 шықәса аахыс. Араҟа еиндаҭлоит ашьапылампыл аветеранцәа ркомандақәа. Атурнир жәларбжьаратәиуп, сынтәа ф-командак еизнагеит. Аԥснытәиқәа ҩба, Медведь Пятигорск, Чалта Ростов, Динамо Шәача. Раԥхьаӡа акәны аԥхьара рыҭан Ҟрымаа, урҭ дебиутантцәоуп. Иазгәаҭатәуп атурнир ҩаӡара ҳаракыла ишеиҿкаау, иара аханатә иазырхәыцит агимн Победа, Арӡынба футбол. За волю к победе, за Родину гимн, мы проводим. Насгьы Владислав Арӡынба иҭаацәа алархәны акинофильм ҭыхын. Аиубилеитә ахәбатәи атурнир аҟны 12 команда Алаҳаӡытәи астадион аҟны еизеит аҳаҭыртә храҿа агаразы. Сынтәа уи аартра иалахәын абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Баграт Хәытабеи Владислав Арӡынба иԥшәмаԥҳәыс Светлана Џьергениаԥҳаи. Владислав Григори-иԥа Арӡынба игәалашәара иазкны Алаҳаӡы ашьапылампыл азы 7 шықәса атурнир мҩаԥыргоит. Абраҟа аиааира зго 16 кьыла иҟоу ахраҿа хада ианашьахоит. Ари ахраҿа адизаин аԥылҵеит атурнир аиҿкааҩ иԥҳа Емма Бастанџьан. Ҵыԥх ахраҿа ргеит Арцах акоманда ахәмарыҩцәа. Ари атурнир мҩаԥаҳгар ҳҭахын Владислав Арӡынба иԥсы анҭазгьы, аха ус еиԥш алшара ҳамамызт. Уажәы аиҿкааратә еилак аус еицаҳуеит, амш аҭагылазаашьагьы ҳақәҿиеит, иԥхарроуп. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит аиҿкаараҟны еснагь иҳадгыло Амшын агәыҳалалратә еиҿкаара, иара убас Аԥсны аспорттә еилакы. Атурнир хацдыркит Ростови Алаҳаӡы акомандеи. Алаҳаӡытәи акоманда адагьы ара иқәгылоит Аԥснытәи иеизго акоманда. Иара аилазаараҿ иҟоуп Динамо, Гагра уҳәа еицырдыруа ашьапылампылтә командақәа уаанӡатәи рыхәмарыҩцәа аветеранцәа. Атурнир фаворитцәас иҟоуп Аԥснытәи еизго акоманда. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, дара даара рыҽдырӷәӷәеит ахәмарыҩцәа бзиақәа рыла. Ԥшьынтә ари ахраҿа ргахьеит, уажәгьы игәыӷуеит актәи аҭыԥ ааныркылап ҳәа. Ҳгәаанагарала абри атурнир ӷәӷәоуп, иаҳа хәыҷык апату еиҳаны иамоуп. Еизызгаз иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит. Есышықәса ҳахьынӡасо, амч ахьынӡаҳало атурнир ҳаслоуп. Акоманда, иаша уҳәозар, иӷәӷәақәа абра зегь мааит сынтәа, Пятигорска ӷәӷәоуп акоманда, Крима. Аԥсны иахьаҵанакуа имаҷым аветеранцәа рыбжьара имҩаԥырго аицлабрақәа. Лассы Цандрыԥшь имҩаԥыргараны иҟоуп даҽа еиндаҭларак. Ари даҽазныкгьы иарҵабыргуеит ҳтәылаҿы ашьапылампыл аларҵәара бзиа шамоу. Иласу атлетиказы Асовет Еидгыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Акоп Кьырселиан ихьӡ зху атурнир мҩаԥысит ареспубликатә стадион аҿы. Уаҟа аԥара еиуеиԥшым адистанциақәа рыла аҩреи рҟны еиҳа зҽалызкааз арԥарацәеи аҭыԥҳацәеи шәҳардыруеит ҳанҵамҭаҿы. Аҟәа, Тҟәарчал, Гәдоуҭа, Гагра ақалақьқәа рҟынтә 100-ҩык атлетцәа еиндаҭлон иаарту атурнир аҟны. Ақәратә категориақәа ҩба роуп иаарԥшыз сынтәа, 2002, 2003 шықәсқәа рзы ииз аспортсменцәа. Алахәылацәа ирыдгалан 100, 800, иара убас 1500 метра аҩра. Насгьы хынтәны аԥараҟны рхы ԥыршәартә еиԥш алшара рыман. 100 метрак аҩраҟны актәи аҭыԥқәа ргеит Фатима Магомедова, Никита Ексузиан, Едита Кишишан, Марен Кисиан. 800 метрак аҩра акәзар, араҟа рҽалыркааит, уи алагьы ахьы рҽаԥсартәит Елизавета Кәакәасқьыр, Гьаргь Кәарҷиа, Анастасиа Самсонова, Гьаргь Кьашабиан. 1500 метра аҩраҟны иаиааит Мальвина Маниа, Арутиун Цатуриан, Анжит Азлиан, Алиас Кутюков. Хынтәны аԥара хкаҿы зегьы иреиӷьхеит Викториа Степанова, Константин Паньшин, Анастасиа Самсонова. Иласу атлетиказы итрадициатәу атурнир зыхьӡаху Акоп Кьырселиан иԥсҭазаара зегьы аспортсменцәа реиҵааӡара иазикит. 30 шықәса Аҟәатәи аспортшкол аҟны аус иуан, убри аан еиуеиԥшым ахкқәа рыла аспортсменцәа азыҟаиҵон. Урҭ рахьтә далкаатәуп иааӡамҭа Аҟәатәи аспортсмен, хынтәны олимпиатә чемпион Виктор Санеев. Акоп Кьырселиан Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аҟны иааирԥшхьаз агәымшәаразы ианашьан Аеҵәа Ҟаԥшь аорден. Атурнир аиҿкааҩцәа агәыӷра аадырԥшит аԥхьаҟа иласу атлетика атлетика зҽадзыԥхьало аҿар еиҳагьы ишырацәахо. Жәларбжьаратәи 11-тәи ашахматтә турнир Аҟәафон Open 2018 мҩаԥысит Аҟәа. Атурнир еизнагеит Аԥсны ахи аҵыхәеи рҟынтә 200-ҩык аспортсменцәа. Аветеранцәа рыбжьара Константин Ҭыжәба иаԥызгоз дҟамлеит. Ааигәа ҳтәылаҿы аҿиара зауз таитәи абокс аизҳара иаҿуп. Убас ааигәа Самара имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи атурнир аҟны 300-ҩык аспортсменцәа рыбжьара рҽалыркааит. Иара убас актәи аҭыԥқәа ргеит Суламита Ӡкәиаԥҳа, Сандро Ҵәыџьба, Иан Каландиа, Григори Петикиан. Аԥсны таитәи абокс афедерациа ахада Ҭемураз Гергедаа иажәақәа рыла, аҿарацәа аус здыруалоз азнеишьақәа зегьы қәҿиарала иаадырԥшит. Иҳаҩсыз амчыбжь азы Барнаул ихыркәшахеит косики каратэ азы Азиа ахраҿа захьӡыз жәларбжьаратәи атурнир. Аицлабра иалахәын 11 тәыла рҟынтә аспортсменцәа. Араҟа ҳаԥсуа каратистцәа лҵшәа бзиала иқәгылеит. Актәи аҭыԥ аанылкылеит Софиа Аҩӡԥҳа. Аԥшәмацәа ҳкоманда ааԥхьара арҭеит ԥхынгәымза имҩаԥысран иҟоу Тунис ахраҿа захьӡу жәларбжьаратәи атурнир ахь. Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху аспорттә хан аҿы имҩаԥган амҵәышәымпыл азы иаарту аицлабра. Аицлабра иалахәыз қәрала 2004 шықәсазы ииз урҭ иреизбацәои ракәын, зынӡа хә-командак. Хәымштәи алҵшәақәа рыла актәи аҭыԥ иаԥсахеит Аҟәа ақалақь аҿареи аспорти рызҵаарақәа рзы аилак ааӡамҭацәа акоманда «Спартак». Аҩбатәи Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол ахәмарҩцәа. Ахԥатәи аҭыԥ агеит Гагратәи акоманда. Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат ахыркәшамҭахь инеиуеит. Ишаԥу еиԥш, Асида Сахариаԥҳа анаҩстәи атурқәа рыхҳәаа ҟалҵоит. 25-тәи Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат ахыркәшарахь инеиуеит. 13-тәи атур хацыркхеит Афони Гагреи ршьапылампылтә клубқәа реиԥыларала. Иҳәатәуп аҩ-командак ахәмарра бзиа шаадырԥшыз. Аиԥылара аԥхьатәи 10 минуҭк ирылагӡаны еиҳа аԥыжәара аадырԥшуан аԥшәмацәа. Лассы-лассгьы Гагра рымбаҿаԥхьа ишәарҭаз ажәыларақәа мҩаԥыргон, аха еилҵшәадахон. Анаҩс ампыл еимда-еимдо асасцәа ажәылара рҽазыршәон, Афонаа рымбахьчаҩ урҭ раанкылара илиршон. Аҩбатәи азыбжаҿы Афонаа иаҳа рыҽдырџьбарит, аха уи азгьы ирықәҿиомызт алҵшәа аарԥшра. Абасала, мпылкгьы рызҭамыршәкәа, ахәмарра иазыԥҵәаз аамҭа нҭыкәкәа ицеит, акомандақәа 0:0 ҳәа иҭахеит. Аҩбатәи аиԥылараҿы еиқәшәон Динамо-и Нарҭи ршьапылампыласҩцәа. Ишәгәалаҳаршәоит, Нарҭ ахәмарҩцәа сынтәатәи ачемпионат ҩ-турк шагыз ачемпионра шрылдыршаз. Ари ахәмарра дара рзы атурниртә ҵакы усҟак ишамамызгьы, Нарҭ ашьапылампыласҩцәа ахәмарра хшыҩ зышьҭрала иазнеит. 13-тәи атур аҿы еиҭах рҽалрымкаар рзалымшеит, аиԥылара раԥхьатәи аминуҭқәа инадыркны аԥыжәара змаз Нарҭаа ракәын. 15-тәи аминуҭ азы алҵшәа ааиртуеит Нарҭ ажәылаҩ Александр Коӷониа. Аҩбатәи ампыл икоманда иазааигоит Нарҭ ахәмарҩ Наур Цнариа. Актәи азыбжа хыркәшахеит 2:0 ҳәа Нарҭаа риааирала. Аҩбатәи азыбжа алагамҭазы Нарҭаа ишәарҭаз ажәыларақәа аԥырҵон, хара имгакәа ахԥатәи ампыл ҭаиршәуеит Александр Коӷониа. Уи инашьҭарххны иҩыза Шабаҭ Логәуа ҩымпылк Динамо рымбахь идәықәиҵоит. Нарҭ ахәмарҩ Никита Филатов даҽа ҩымпылк анҭаиршә ашьҭахь, Динамоаа мпылк аҭаршәра рылдыршоит, 7:1 ҳәа Нарҭаа рҽалыркаауеит. Ачемпионат аҿы зегь реиҳа ампылқәа ҭазыршәыз иреиуоуп Нарҭ ахәмарҩцәа Никита Филатов 12 мпыл, Шабаҭ Логәуа жәымпылк, Александр Коӷониа бжьымпылк. Акомандақәа даҽа турк ихәмарраны иҟоуп, сынтәатәи ачемпионцәа Нарҭаа 30 кәатала рымоуп атурниртә таблицаҿы. Урҭ ирышьҭанеиуеит 22 кәатала змоу Гәдоуҭатәи Риҵеи 20 кәатала зырҳахьоу Гагреи ркомандақәа. Иазгәаҭатәуп ахәбатәи аҭыԥ аҿы игылоу Динамо акоманда аԥшьбатәи атур аахыс зныкгьы шзымаиааиц. Ари атур аҟны Самырзаҟани Риҵеи реиԥылара залмыршахаӡеит. Галаа ианаамҭаз ахәмаррахь иахьзымнеиз инамаданы Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат арегламент ишаҳәо ала 3:0 ҳәа аиааира ртәхеит Риҵаа. Ашьапылампыл атема иацаҳҵоит. Уажәы адунеи зегьтәи ачемпионат иалахәу даҽа ԥшь-командак дырзааҭгылоит Асида Саӷариаԥҳа. Иахьа ҳаззааҭгыло агәыԥ Е еиднакылоит Бразилиа, Швеицариа, Коста-Рика, Сербиа. Еизгоу Бразилиа амилаҭ команда ашьапылампыл ҭоурых аҿы зегь раасҭа ақәҿиарақәа змоу ҳәа иԥхьаӡоуп. Адунеи ачемпионатқәа рыҟны хәынтә аҽалнакаахьеит, Америка ахраҿы антәи иагахьеит. Иазгәаҭатәуп Бразилиа акоманда иааиԥмырҟьаӡакәа адунеи зегьтәи ачемпионатқәа ахы шаланархәуа. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Бразилиаа рзы иқәгылон Гаринча, Зика, Пеле, Роналдо, Роналдинио уҳәа адунеи аҿы еицырдыруа ашьапылампыласҩцәа. 1950-тәи, 1970-тәи ашықәсқәа рзы Бразилиа ԥшь-мундиалк рҟынтә хԥа қәҿиарала ихдыркәшеит. Дара 1958 шықәсазтәи ачемпионат афинал аҿы иаҳа иӷәӷәоу ҳәа иԥхьаӡаз Швециаҟны 5-2 ҳәа аиааира ргеит. Швециа имҩаԥысуаз аиндаҭлараҿы иҽаликааит 17 шықәса зхыҵуаз Пеле. 2002 шықәсазы Луис Филиппе Сколари напхгара ззиуаз Бразилиатәи акоманда хәынтәны адунеи ачемпионцәахеит. Ари аҩыза аихьӡара дара рыда макьана аӡәгьы илымшацт. Сынтәатәи ачемпионат ҳазааҭгылозар, алԥшааратә хәмаррақәа рҿы Аладатәи Америка агәыԥ аҟны актәи аҭыԥ ааныркылеит. Акоманда азыҟаиҵоит Тите, ԥхьагылаҩыс дамоуп ПСЖ ажәылаҩ Неимар. Ҳәарада, Бразилиа ФИФА 2018 афаворитцәа ирхыԥхьаӡалоуп. Ари агәыԥ аҟны Конкакаф аконфедерациа аарԥшуп Коста-Рика еизгоу акомандала. Коста-Рика азы Италиа 1994 шықәсазы имҩаԥысуаз ачемпионат раԥхьаӡа излахәыз адунеи зегьтәи еиндаҭларан. Уаҟа Лос Тикос ҳәа изышьҭоу акоманда агәыԥтә хәмаррақәа рҿы ибзианы рхы аадырԥшит, афинал аабарак аҟынӡагьы анеира рылшеит. 21-тәи ашәышықәсазы ФИФА имҩаԥнагахьоу ԥшь-чемпионатк рҟынтә Коста-Рика ахԥа ирылахәын, 2002, 2006 шықәсқәа рзы агәыԥ алҵра рылымшазҭгьы, 2014 шықәсазы Бразилиатәи амундиал аҟны Коста-Рикатәи ашьапылампыл ҭоурых аҿы иреиӷьӡоу алҵшәа аадырԥшит Хорхе Луис Пинто ихәмарҩцәа. Ргәыԥ аҿы адунеи ачемпионхахьоу Уругваи, Англиа, Италиа ркомандақәа шыҟазгьы, дара актәи аҭыԥ ааныркылеит. Афинал аабарактәи ахәмарраҿы Бырзентәылатәи акомандаҿы 1-1 ҳәа иҭахеит. 11 метратәи асрала аиааира ргоит Коста-Рика. Иҳәатәуп ари ачемпионат аҿы иҟазара шааирԥшыз иахьа Мадридтәи Реал ҳаамбақәа зыхьчо Кейлор Навас. Ԥшьышықәса раԥхьа ақәҿиара змаз акоманда аԥхьагылаҩцәа иахьагьы ртәылазы иқәгылоит. Дара ирымоу аԥышәа рхы иархәаны Урыстәылагьы алҵшәа бзиа аарԥшра рҽазыркуеит. Сербиа ашьапылампыласҩцәа 2018-тәи ачемпионат алԥшааратә хәмаррақәа қәҿиарала ихдыркәшеит. Дара ргәыԥ аҿы 21 кәатала рыманы актәи аҭыԥ ааныркылеит. Сербиа аҭоурых ҿыц аҟны ҩынтәуп ихадоу адунеи зегьтәи аиндаҭлара иалашәоижьҭеи. Ҳәарада, еиҳарак ари акоманда аихьӡарақәа зыдҳәалоу Иугославиа ахьӡала инықәгылоз аамҭақәа роуп. Иугославиа Уругваи имҩаԥысуаз раԥхьаӡатәи адунеи ачемпионат аџьазтә медалқәа ирыԥсахеит. 1960 шықәсазы Европа раԥхьаӡатәи ачемпионат афинал аҟынӡа анеира рылшеит, уаҟа ирыцыхәмаруан еицырдыруаз асоветтә команда. Аҩ-командакгьы ахәмарра бзиа аадырԥшит, актәи ампыл Иугославиа аашьҭадыршәызгьы, аамҭа адҵа иалагӡаны аиааира ргоит Асовет Еидгыла ахәмарҩцәа. Аҵыхәтәантәи Сербиа злахәыз ачемпионат аҟны агәыԥ аҭыҵра шрылымшазгьы, уи амундиал аҟны ахԥатәи аҭыԥ иаԥсахаз Германиа акоманда 1-0 ҳәа ириааит. Еизгоу Швеицариа акоманда жәантә адунеи ачемпионатқәа рҿы иқәгылахьеит. 1954 шықәсазы ртәылаҿы имҩаԥысуаз амундиал аҟны агәыԥ аҿы аҩбатәи аҭыԥ аанкыланы, афинал аԥшьбарактәи ахәмарра аҟынӡа инаӡеит. Уаҟа Австриеи дареи реиԥылара зегь реиҳа ампылқәа ахьҭашәаз хәмаррахеит. Аҩ-командак иааидкыланы 12 ампыл ҭадыршәит. 2014 шықәсазтәи ачемпионат аҟны Отмар Хицфельд напхгара ззиуаз Швеицариатәи акоманда афинал аабарак аҟынӡа инаӡеит. Уаҟа Аргентинаа рҿы 1-0 ҳәа иаҵахоит. Сынтәатәи алԥшааратә гәыԥ аҟны Швеицариа ибзианы рхы аадырԥшит, 10 хәмаррак рҿы жәынтәы иаиааит. Аҩбатәи аҭыԥ аанкыланы Урыстәылаҟа рхы дырхеит. Иахьазы ФИФА реитинг аҟны аабатәи аҭыԥ ааныркылоит. Агәыԥ Е актәи ахәмаррақәа рҿы еиԥылоит Коста-Рикеи Сербиеи. Лаҵарамза 17 рзы Ростов еиқәшәоит Бразилиеи Швеицариеи. Жәларбжьаратәи ашьапылампылтә ԥсҭазаара шәазҿлымҳазар, ибжьашәмыжьлан аспорт адунеи. Ҳдырраҭара ахыркәшамҭахь инеит, шәызхьымӡаз анҵамҭақәа еснагь шәеиҭарыхәаԥшыр шәылшоит ҳсоциалтә даҟьақәа рҿы. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.